Et yo les potos, c'est Robin Bruitage. Et aujourd'hui, nouvel épisode pour la partie 3. Donc c'est parti, je te laisse avec l'intro. À tout de suite. Donc voilà, donc aujourd'hui les potos, c'est une nouvelle partie. Donc c'est la partie 3 de Robin Bruitage. Donc je vous raconte une petite histoire maintenant. Donc en fait, j'étais dans ma salle de bain. Comme tous les matins, je me lave, donc je prends ma douche. Donc et puis ben là, du coup, il y a des gens qui toquent à ma porte. Donc comment je pourrais faire le bruit? Euh, Toc toc toc. Et là, là, moi, je dirais pour mon père, ouais, je dis que je m'en vais, je dois prendre le bus après tout ça. Donc voilà, je prends le bus. Avant ça, bien avant ça, je mets du déo. Donc je mets du déo. Et après, je mets du parfum. Donc, après, je prends mon bus. Donc là, je dis bonjour au chauffeur. Donc bonjour. Je bip ma carte. Donc ça va être tut. Hop, j'attends le bus. Il me ramène devant le lycée. Et après ça, bah, je rentre au lycée comme tout le monde rentre au lycée. Voilà. Donc j'espère que la vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à liker, partager, commenter. N'hésitez pas aussi à me donner des idées de vidéos des, non, pas en description, en commentaire. Voilà. Et voilà. Ah ouais, puis je croise une personne de, comment dire, congolaise dans la rue, puis elle dit à son chien, elle dit, va chercher le chien, sinon il va partir où le chien? Le chien, il va partir où? Et voilà, c'était de la merde. Bon, allez, je vous laisse bonne année, ouais, bah, bonne année, et ciao, ciao.